gito yung kapolisin nyo? Wala na gid Sugod sang ginbusong ko si Jack. Wala na kuya makapauli sa amon. Din ganitong lugar nyo man? Sa kapis Sa binukid sang lutod-lutod kami aga-star. Ay, titani, nagpuli ka man to. Kag, mapakastigo ko to kay tatay. Nga nagbusong kong wala bana. Ay, sus. Adi, mabato na lang na nila, ya? Bata kanila, bonano na Ay, nga. hindi ko nahadlo kuya. Isa pa, nahuya kuya. Grabe nga dan ang pasalig ko to sa ilang Maglakat ko, nga ako ang mahawas sa ila sa kapigadohon. Tapos napuli ko to yung wala kwarta. Kag problema pang dala. Ay, dinabo palang ko ni tatay sa espading niya. Ay, nano. Wala ka man gito yung komunikasyon sila, ya, ha? Wala gani. Base sa pinsal to nila, patay na kuya. Kaya wala na sila sa balita sa akon. Ay, kaluoy may kay Jack, no? Wala ganyan makilalang pamilya niya. Ang luloy, ang lulay, ang mga katiyuan niya, Wala gani siya kakilala sa amay niya Sa lulupan niya. Baida. Pinakaadlaw kung kaluyan nga makatibawas ko di. Mapuli gid man ko sa amon. Ayhan pagid kung makapamana ko, mapuli ko to ya. Ay, ambot sa mga babae ka. Okay naman lang di Buhi man kami nga wala pamilya. Ara ka man. Kung mawadaan kami ni Jack, ikaw gahatag pagkaon. Ate, oo. Migahay taya. Gani. Kung anong may ara lang ko, buligan tagi ka mo yung duwas ng bata mo. Salamat gid minda Pati lakat ko Naubos ko ng 2 ka sticks ng sigarilyo ang ginbakal ko. Itigana ko patutaneng 1 ka stick kay mamuson ko. Gagagagag. Uy, abi yung tati na sa sigarilyo mo. Ay, kanugon sa ginagasto mo da. Muntat gid man ko. Mabakal ko 1 na lang ka stick kay mamuson ko gani. Buang may maubra ka? Oo gani. Wala kami na doon pa sa bata ko. Gagagagaw. Pilig. Gado gid siguro sa pangabuhi sub. Bisan ng customer, pilang nahot lang yan ang gasulod dito sa ilimnan. Lapit na 12:00, wala pag kuya ka table ya. Sir, may sigarilyo ka da? Ari pa kira isa. Utro man. May sigarilyo ka pa? Ari isa na ni kaste ko. Kaiwat customer, no? Gani. 12:00 na wala pa kuya ka table ya. Ikaw lang ako. Ko. O gani, wala Hindi pa. lang ako nako. Ay, abi ko ato ka na ya sa VIP kay wala ta ka makita. Tulugan ko to sigad sa lapit sa siyaro. Ay, ikaw to gali? Abi ko gani, ido nga gabari ko to sigat. Kuto bala. Moy kagit customer? Ay, wala gid bala. Gilangawan ka ba? Ay, sus, manghulam lang gani ko karon pagpauli pa masahe. Ay, Wala gid man customer. bota. Batas lang ginabi ka. Ilim na ni kinombrahan tayo. Na pa daw nakalaka na lang nagasulod diri. Di kay medyo may edad na kita po. Anong pa? Kung may magasulod gin man diri. Ang mga upod ta nga hoben among ginatkuha nila i-table. Ay, hubin pa kuya. Ikaw lang yung gurama. Roma man. Ay sus, galupok niya nga agi sa kama, no? Masatisfied gid dyan ang mga customer ko. Ara ka naman. Satisfied kang wala nagabalik? Ay, wala nga na sila kwarta. Kaya kung may kwarta na sila, ay sus, mabalik na diya. Kagbalikan ginila ko. Ay sus, nakatilaw ayan sila sang romansa brutal. Why? Romansa, bungal guro. Ano ba pala unto mo? 2 ka bilog ang kuha. Kita mo naman iko. Kulang sa babaw. Bantay ka bala. Makakwarta gani ko. Ipapustiso ko niya, pro. Ba, dali lang. May nagsulod oh. Ay, Oo, matuon mo. Uy! Ang customer ko gali. Maka-income ka naman, sinilusil. Ay, salamat. Abi ko mazero ako subong. Katuan ko siya. Taligid lang. Sir, kung makakwarta ka gani, ulam ako pamasahe, ha? Oo Kada mo na sa ulam mo. Wala ba yung bayad? Make you cry. There's nothing left to say. But
ikaw, lawig ka man kag makabalik diri digoy. Sako ko. Damo ko transaksyon. Mo pala, tingala ko nga wala ka nang di kabalik kay. Di ano, sa VIP ta? Dugay-dugay lang. Ginahulat ko pang kumpare ko. Okay ah. Masaydo tatokro ko magabot siya. Ate, sige ah. Idlaw na sa ako na. Ikaw, oo. Masina, order na to. Kuha to dahil sang ladies drink mo. Salamat, Gidigoy. Oh, kanami si mo magkisa. O, sige na. Order na to. Kuha ka dahil sa ladies drink mo. Salamat, Gidigoy, ha? Dali lang. Ako na lang makuha sang ilim nun ta. Oo, sige. Koy! Bah, Nagkitaigin man ta! Mario! Dugay na ang pangita ko sa imong animal ka! Ba, hindi na! Wah! Kaswil! Gidigoy! Naiso! Animal ka, Mario! Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulunyon kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
mga abiyang, sundan ninyo sa pagpamati ang mga matahom nga kasugpon sa ngaton sugilanon. Jack Balaan, Birador, diri sa aton panatuntunang Timbangan sang Katarungan. Ginsulat kag sa direksyon sa inyong alagad, Nunoy de la Cruz. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran nga